zis pou le pouvwar. Pe inport kisannla ki finn kritike lepase, ki pre pou revinn avek li, e se sa ki fer ki ena enn dega zordi. Se vre ki Fawzi pe dir ki, se vre ki probableman to parti mwin koronpi, me kanmem, li finn aksepte lalians avek enn de bann parti ki ti pli et AI an 2014. Non, non, donk, pou termine desi, ek taler, Vina finn dir ke nou finn rezet le sistem prezidansiel. Me non, nou pa finn rezet le sistem prezidansiel. Mo ti parmi bann dimoun tre aktif an desam 2014. Nou pa ti ena leswa. Sirkonstans finn fer, alepok ke ti pou ena enn abi extrem si arive ki sa sistem prezidansiel ki ti et propoze a sa moman la, ti et miz an plas, e donk nou pa ti ena leswa ki vot otreman. Seki fer ki zordi nou pe retrouv nou avek enn gouvernman ki pa neseserman nou finn et swazi, me selman parski nou finn rezet bann dimoun diferan. Sa se enn zafer ki bizin dir li parski se laverite. Se tou sinpleman dimoun inn vote, dan sertin sirkonstans, kouma dir, si mem ti met enn pie banann vot kont lalians. Ki lalians? Kouma, bien, kouma sa apel lalians la? E nou ti pou vot kont zot de tout fason. E sete laverite an 2014. Me zordi, kelkepar, avek enn pe plis de rekil, nou realize ki probableman sete pa the wisest choice to do in each case de sak eli ki ena o gouvernman. E sak 5 an, nou realiz li. Sak 5 an, nou deteste sertin dimoun, nou vot kont zot, e sak 5 an apre, nou realize ankor, e finalman, pandan 50 an ki'nn pase, nou finn vot bann mem dimoun, e ke mo panse, zordi, enn lot zafer ki mo ti anvi azoute, ena enn zafer ki kelkenn finn dir taler, kisannla nou met deor sa semenn dan parlman, finn vinn enn seri, kouma dir, bann seri 6 er la, sak mardi, li pou parlman. Me se bann dimoun dan parlman ki finn rann zot mem ridikil. Get kouma zordi la, nou enn deba tre sivilize, tre bien fe, nou tou avek respe nou pe diskite, me kifer bann eli dan parlman pa kapav diskite, pa kapav propoz bann lalwa, pa kapav konport zot avek lemem respe, mem si nou ena bann diverzans dopinion. Mo panse ki sa, zordi, bann la ti pran enn tigit lexanp lor bann zenn. Mersi boukou zot letan, mo pas laparol a Kishore. Alo? Mwa, zisteman, mwa enn vie zournalis, mwa, mo alaretret e anmemtan mo istorien. Mwa, mo krwar dan le bienfe de Facebook. Me zot bizin, se enn zouti inportan, me fode konn servi li. Kan ou servi li, ou pa difame. Laprev, mo pou donn ou enn sel fe. Mo ti manm de Medical Council, mo'nn revoke par leminis. Leminis inn fer plizier nominasion, be la kouma nou lor Coupe du Monde. Mo'nn fer enn zounou goalkeeper, mo'nn pik sis penalti lor li. Mo'nn bez set penalti, file inn defonse. So dernie an dat, mo Kanada, bann dokter, gran dokter, kone bann travay ki mo'nn fer. Zot telefonn mwa lor WhatsApp. Zot dir mwa, ou kone, li fek fer nominasion enn ti kopinn, fer li pas lor latet bann gran kanserolog. De laba mo ekrir. Mo ekrir. Enn semenn apre, madam, pou Alon Troso, bizin demisione. Vwala, mwa, mo donn, mo dir bann dimoun, si zot anvi servi Facebook, me zot servi li de tel fason, pa fer difamasion. Petet mwa, lefet ki mo enn vie zournalis e mo ena enn formasion legal, mo ti sef komi Vincent Kelly Comarmond dan lezane 60. Donk, kan mo servi, mo servi avek disernman. Mo kone kouma pou servi li. E mo fer li. E ziska isi, mo ankor pe fer li. Samem mo ena pou dir. Eric, mo dir Facebooker. Mersi pou zot prezans. E nou dekonplexe toutswit le problem daz. Se pa enn kestion daz. Mo trouv devan mwa bann 20 a monte avek 50 an davenir. Kan nou dirize oubien nou pe diriz nou kritik ver bann septuazener ki panse dan zot latet, zot ena 20 an dan zot latet, me 50 an lexperyans. Me si mo ena enn konsey pou dir zot, enn erer a evite. Nou, dan zot karyer ki zot demare, nou pa pans raise expectation bann dimoun, se enn lasete politik de raise expectation bann dimoun san lintansion rezoud le problem. Apre pou vini pou kritike, se le sel konsey ki mo kapav dir zot. Pou reponn enn tipe bann kestion, mo sey note pou mo pa bliye. Egalite, madam. Si demin zot donn enn bon desizion pou vreman egalite bann madam, bliye laliny di parti. Esey nom, nou pran enn fe dabor. CPE, 50% garson, 50% tifi pase. HSC, SC parey. Kifer bann nominasion CEO politik dan bann paraetatik, kifer zot pa nom otan dam CEO ke bann, ale, dan gentleman? Apre, kifer zot dir zot atann zis pou et eli dan politik, pou parlman, parski nou kone boukou bann madam pa konfortab exprim zot an piblik. Mwa, mo pa tro kontan exprim mwa an piblik, me sa zafer kota, kota parlmanter pou bann kandida feminin, li limit, petet, se pa kalite ki manke, se petet sa determinasion oubien sa landirans ou perseverans ou kouraz al an piblik ou enn kes savon, e ki kapav frenn pa mal kandida. Me si enn zour zot ena enn desizion pou pran, nom 50% kareman de la janr feminin e kom maskilin. Kouma ena enn vre egalite, pa bizin atann vot par lepep. Deziem kiksoz pou lakoripsion ki ti mansione, nou sistem politik fer se ke nou pena enn term ki fini. Nou bann politisien panse ke pena enn laz de retret. Mo pa kone si bann sosiolog ou mo pa kone ki exper kapav pans enn tipe. Petet nou rod enn career guidance, nou anvoy zot, parski nou rod enn career guidance pou bann zenn. Me kifer nou pa fer enn career guidance pou apre enn vi politik? Setadir ke zot dan enn pozision de pouvwar, zot pou addicted ladan, zot bann droge de pouvwar, pou nou dezintoxik zot, nou bizin donn zot enn alternativ. Petet a se moman, nou vini, nou dir zot konpran. Ok, 10 an, de term dan gouvernman, sa se enn konsey petet mo donn zot. Mo pans ke 10 an, zot servi zot best 10 an pou lepei. Apre sa 10 an la, fer zot network pandan sa 10 an la, al fer tou kalite biznes, zot gagn plis ki konfor. E sa mo kapav dir zot, sa mo kapav dir zot, sa network ki zot gagne dan bann serk politik ki pou amenn zot avek etranze e Moris, zot pou ena plis net worth value, ou ninport kouma ki bann term alamod an se moman ki pe sorti, me zot pou ena plis opourtinite kree, fer joint venture, e bann pos ki zot, pouvwar ki zot pou ena, zot pou ena bann sans kree opourtinite, kree lanplwa, kree tou. E meyer ki politik, e dimoun pou flat zot, dimoun pou kontan zot, dimoun pou admir zot. Vinn bann statement. Trwaziem kestion ke bann zenn, kan li tous zot, ki zot manifeste. Si li pa tous zot le problem lexame, zot dan zot kwin, zot dan zot comfort zone. Fode pa atann ki zot afekte, pou zot vini, zot dir, ok, la nou manifeste, la nou al rod nou group, koumadir, pou konvink. Nou get enn lexanp ki pe pase an Amerik. Enn gro lobi zarm. Se pa enn lexanp Moris a pran, me selman se enn fe. Bann zenn etidian, pena laz. Zot lavi pe masakre par, anfin, bann karnaz ki zot trouve, me zot konn leve. Al gete lor ki social media ki zot pe fer sa mouvman Enough is Enough la, ki pe kapav bouskil, e mo kapav dir zot, li pe bouskil pa mal de sa an Amerik. Seki dan Lamerik, kapav dir zot, ou al get dan YouTube, se bann lobi ki bien, bien, bien etabli sa, ki pe bouskile pou bann zenn avek zot mouvman Enough is Enough. Ena pa mal dot lexanp. E katriem kestion, boukou, wi, rod Erwood. Ayo. Mo pa viz personn, hein, me fode pa nou mark enn dimoun dan so swa politik. Zot pou bizin travers enn parti, nouvo ou ansien ou tradisionel. Gagn drwa fer erer. Fode pa nou mark enn dimoun lakrwa rouz parski zot enn erer de debitan. Si zame zot mal swazir, zot gagn drwa, an kour de rout, realize ki li pa pe koresponn a zot ideolozi. Alor, swa zot align zot e ki li kont zot prop konsians, ou alor sinon zot dir, ok, zot repran enn rekil, zot resanze, zot reinvante. E le pli inportan, se zot rebondir. Me pa revinn avek pou explik sa. Pa revinn avek enn lide ki pa vinn de zot. Si zot krwar an zot, al afon. Personn pa pou kapav, si zot donn zot mie, be apre, si zot pa'nn reisi, zot pa'nn reisi. Me omwin zot pa'nn trair zot konviksion. E lot kestion ki, non, mo pe esey reponn, omwin, nou, mo fason kritike koumsa. Si mo pa kapav donn enn solision, mo pa pou kritike. Apre, pa ve dir ki mo solision 100% bon, pa ve dir mo ena rezon, me mo donn mo fason kritike. Reform elektoral. Mo pena solision reform elektoral. Mo pa enn politisien. Mo zis enn kontan pans a vwa ot. E mo pa kone si nou ena 60 kandida eli direk ek 20 sirkonskripsion. Nou ti enn konversasion avek Raja dernieman. Lefe ki nou elir trwa par sirkonskripsion, be nou pou vot 3-0 e avek bann kalkil kominal, ki fer nou pase, mo pa kone si li posib, nou divize an 60 sirkonskripsion. Setadir enn sirkonskripsion, ena trwa kandida, me met trwa. Me enn sel lakrwa par personn. Enn lavwa, se enn lakrwa. Si mo anvi vot enn Sinwa, mo lot parti osi, mo vot enn Sinwa. Mo panse, seki mo le dir, se ke kan ou ena enn sel vot, enn sel lakrwa, ou vot kalite, ou vot dimoun ki ou krwar la. Ou pa pou dir 2, 1, 1, 2 ou 3, 0. Sa se an gro, hein. Mo pa pou rant an detay. E mo panse ki Raja ena pa mal propozision ki kapav, hein. E nou parlman, mo pa ziz bannla, me nou parlman, il est vrai, ena boukou, boukou prezime koupab, bien grav. Si ariv mwa ou Dev sa, mo Dev, wi. Si ariv mwa ou Dev enn sa, mo panse nou dan prizon la. Me si ariv, ena telman prezime koupab ki nou pena kondane. Me normal, nou pa pou ena kiltir lahont. Nou pa pou konn gagn onte. Nou pa pou konn gagn, alor, nou inpiniman, nou kapav pran pouvwar dan nou lame, nou konsidere e nou azir an fonksion. Petet si nou ena mwins avoka politisien, nou ena plis ekonomis politisien, petet lepei pou sanze. Vwala. Mersi, Vieux. Zis enn ti pwin. Mo krwar ena enn sif ki mo bizin rektifie. Ena plis fam ki zom ki reisi liniversite e HSC. Wi, wi. Zisteman, li pou pli fasil. Li high time ki bann madam angaz zot plis. Toutafe. Sirtou bann zenn. Ma zenerasion, ena boukou madam. Ena boukou madam, nou ena boukou reform, nou ena boukou lalit. Me aster nou sipoze madam mank. Nou bizin fer enn task force pou kone ki fer. Fer enn task force pou kone ki fer. Non, me bann madam bizin angaze, bizin angaze parski se inportan ki donn lavwa madam dan tou problem. Tre, tre inportan. Souvan, bann madam kapav ena bann pwin de vi diferan. Mersi. Kestion? Roland. Ale, ekout nou enn kou. Mersi. E zordi nou tann boukou konsta. Boukou konsta e sirtou, mo trouv boukou fer lanfaz, met lanfaz lor le nepotism, le kliantelism, lakoripsion. Se bann zafer ki nou kone, li bon nou tann sa de labous de bann zenn, me selman, mo ti pou anvi, mo res enn tipe lor mo fin e swaf, mo ti pou anvi tann boukou plis propozision. Kifer? Parski bann parti mainstream, azordi, zot an mank dide. Alor, zot tir i dan de, zot gard zis de. De, kifer? Akoz, kouma nou kone le jeu elektoral, savedir le jeu dalians, kan eleksion pou vini, koz koze, et cetera. Li enn realite nou kone, me selman pena lafors de propozision. Donk, mwa, seki mo ti pou anvi trouve plis di kote bann zenn, se bann propozision konkre, ek sirtou, se depi 2005, nou pa'nn gagn okenn nouvo pilie de devlopman ekonomik. Li tris, li grav, e ki nou trouve, se infrastriktir piblik. Alor, tou gouvernman ki vini, li met infrastriktir, li met lanfaz lor la, nou pou gagn Metro Express, nou pou gagn bann pon ki sorti lor A1 al lor M1, nou pou gagn flyover lor Phoenix. Me selman devlopman ekonomik ki pou kre lanplwa, kre krwasans, pa finn ena. Alor, mwa, mo ti dir bann zenn, vinn avek bann propozision, mo donn trwa pis de refleksion. Enn, se dijitalizasion. Donk, 50% job ki existe zordi, dan prosin 20 an, li pa pou existe. Donk, bann zenn pou bizin vinn bann antreprener atraver dijitalizasion. Sa se enn pilie. Deziem pilie, ankor Alexandre inn efler sa rapidman, se lekolozi e lanvironnman. Nou fer fas a bann defi klimatik enorm dan lemond, e Moris li enn ti pei, nou pa pou kapav esap a sa. Kifer nou pa kapav fer lezenerzi renouvlab vinn enn pilie de devlopman ekonomik a Moris? Wi ou non? Kann pe fini, disik inn fini. Donk, eski nou kapav konvertir bann terin kann, bann planter, konvertir zot dan bann prodikter lelektrisite, e ki zot partisip dan devlopman ekonomik, kre anplwa, kre krwasans, enerzi renouvlab, e trwaziemman, lasekirite alimanter. Parski nou bizin manze, kifer nou pa prodwir lokal e konsom lokal? Parski nou ena leter pou sa, e ki kann pe fini, nou ena boukou planter ki zot pa kone ki zot lavenir. Donk, mwa, ti pou dir zot lor sa trwa pis de refleksion la, vinn avek bann propozision konkre, e petet nou kapav fer bann parti mainstream tranble avek sa bann propozision la, si nou regroup nou otour de sa bann proze de devlopman ekonomik la, sosial, e zot koz toultan lekonomi sosial, me zot pa koz lekolozi. Donk, vinn avek bann propozision ekolozik, anvironnmantal, mo panse nou ti pou avanse. Mersi. Mersi, met. Bonjour à tous. Alors, merci de ce débat. Alors, moi, en tant qu'un jeune, mo santi mwa inpe revolte par la situation actuelle de nou sistem elektoral. Mwa, mo enn zenn metis de diverses communautés qui se trouvent sur l'île, e mo pa santi mwa ditou adapte a sa sistem de kominalism e de best loser system. Mo trouv sa sistem la bien arkaik e li pa ditou demokratik, li pa ditou, nou an 2018, nou nepli an lane 1900, e mo pa konpran kouma nou, mintnan, an politik, nou touzour pe dir nou bann, nou bann. Resaman, enn politisien, pandan enn manif ilegal, li dir, akoz mo bann ti la, sa inn mari degout mwa, antan ki enn metis, enn Morisien, parski mwa, mo santi mwa vreman Morisien. Parski mwa enn metis, mo bann fami vinn de tou relizion, de tou, mo apel Richie Yapkwan, mo pa vreman sinwa. Me sa, mo pa santi mo, pou dir, se ki mo pa santi mwa, mo pa santi mo plas dan lapolitik aktiel morisienn. Pou mwa, se outdated. Mo espere ki bann zenn pou sanz sa mantalite de nou bann, to bann, mo mizilman, mo katolik, mo kretien, mo isi, mo blan, mo kolonial. E zordi, nou ankor pe koz sa, nou ankor pe koz kolonial, nou ankor pe koz kolonis, pa ki zistwar. Se bann zafer ki pase e ki nou bizin, inn arive, wi, se listwar, me se bann leson de sa. Nou pa kapav revinn lor bann zafer kouli, et cetera, et cetera. Nou tou, anfin, nou tou, se enn sel ras, nou tou imin. Se vre ki nou ena diferan kominote, me nou tou nou ena bann zenn metise, nou tou nou metis. Mo pa konpran kouma zordi nou ankor pe viv dan sistem la, Moris. Dave, mo ti pou rebondir enn tipe lor le best loser system. Wi, lor le best loser system. Bon, e à qui profite le crime? Nou poz nou lakestion. Se ke best loser system profit a boukou parti politik. Nou get enn kou dan parlman aktielman, ki bann parti politik ki pe benefisie de sa best loser system la? Li va dir, mo pe gagn sa la, me to krwar mo pou kit li, mo pa pou kit li. Parski mo profite de sa. Samem ki pe amenn mwa sertin depite dan parlman, pe fer mwa fer lenorm dan parlman. Donk, mo pa krwar ena enn vre volonte. Malgre ena boukou dimoun dir nou bizin reform, reform pe vini, reform pa pou vini. Nou kone ena sertin dimoun kouma bann exper lor bann zafer caste system, kot pou itilize, kot pou mete, kisannla dan ki sirkonskripsion ena pli boukou, lot la, la kot ena. Me zot pa pou sanze. Donk, mo pa trouv kikenn ki pou vinn avek vreman enn lopinion kot, ok, nou sanze, nou al ver enn bon reform, kot tou dimoun kontan, e sirtou abolir le best loser system. Parski sa pe profit zot. E osi, o debi de Koz Koze, ti ena kikenn ki ti dir ki pa pou kapav al tousel dan eleksion. Mo panse si nou remont a listwar, e MMM an 82, tousel li ti kapav gagn so eleksion. Donk, sete le moman pou li, posibleman, pou tourn enn paz de listwar an 82. Me malerezman, bon, sertin dan le parti apel sa enn erer de zenes. Ba, zordi, nou trouv, pou mwa, bann dimoun, le meyer minis de lindistri ki gagn, sete Jean-Claude Delestraint. Kailash Roy, kot li ete zordi? Kot tou sa bann bon eleman, bann Morisien, bon eleman, ki ti kapav fer Moris a se zour profite? Malerezman, zot inn rant dan enn sistem, e sorry pou dir, ena boukou bann dinozor pa ale ale. Zot la mem, business as usual. Pe okip zot plan de karyer la. Donk, zot pe kontigne business as usual. Donk, e sa sete enn. E deziem, mo vinn enn ti kou, bon, le dernie, pou vinn a l'Union des étudiants à l'Université de Maurice. Donk, mo panse nou kamarad inn gagn lokazion fer kanpagn dan Liniversite de Moris. Toulede. Me sa kanpagn ki pase dan Liniversite de Moris la. Sorry, si sa tip de kanpagn la, zot anvi fer dan Liniversite de Moris, e apre zot anvi amenn sa copy-paste a Moris, me sorry, ena enn problem. Pou mwa, mo ti iper sirpri. Enn sel fwa mo'nn pase, zis mo ti anvi kone, kiriozite, mo anvi aprann kouma sa pase. Me se lamem soz, wa, kanpagn lor sime. Kanpagn lor sime, kasteis, kisannla la, kisannla lot kote, mo bann, to bann. Si li koumans a Liniversite de Moris, toultan mwa, mo deskripsion de Liniversite de Moris, so input, very good, me sorry, very bad output. Je quitte. De trwa komanter, apre nou pran de kestion. Bobby, non, oh non, Robin, Robin, Robin. Bon, les pou revinn enn tipe lor listwar. To'nn koz 82, MMM ti bizin al tousel, li ti pou gagn eleksion. Me nou gagn eleksion 76. Se bann seki pli aze ki mwa pou kone, MMM gagn eleksion 76. E nou fer fet tou. Landime kan nou leve, nou finn enn alians, Parti Morisien avek Chacha Ramgoolam avek Razack Peeroo. Donk nou sistem enn tipe, si to le, to pa le, li kondann nou pou al fer enn alians. Me mwa, mo pou enn alians post-elektoral. Sakenn al so kote. MSM al so kote. Mouvman Liberater al so kote. MMM al so kote. Travayis al so kote. PMSD al so kote. Lerla nou pou konn vre lafors. 2010, nou trouve, MMM perdi lor kout dlo, 44,6%. E nou ti ena enn ti partener ek nou. E laba se enn alians sosial. Trwa mainstream. Donk, sistem elektoral la, se sa ki mo revinn lor, nou bizin reform elektoral. Vwala. Petet par rapor a Liniversite de Moris, komanter ki ou'nn fer, mo ti pou dir ki se vre, vwala, ou isi ou'nn desann laba, ou trouv realite. Me sa, se enn challenge pou ou. Les mo dir ou, se enn challenge pou ou e de santenn de personn ki desann laba. Zot trouv realite. Wi, nou pe mal fer. Se vre, mo aksepte, mo ladan, nou pe mal fer. Me personn, personn pa pran linisiativ pou vinn montre nou. Se sa ki mo pe dir, ledikasion. Personn, ou pa sava trouve. Me eski kikenn inn inisie li pou vinn edik nou, vinn dir sa bann zenn la, we, seki to pe fer la pa bon? Personn pa fer li. Se sa ki mo pe re-interpel zot tou, se vinn edik nou. Si vre, nou pe mal fer li, me vinn edik nou, montre nou what's right. Mersi. Pou azout ankor enn kou seki Robin finn dir, mo pa kone kisannla ki finn ser copy-paste lezeleksion de Liniversite de Moris o zeleksion nasional, me mo pa kone kisannla ki finn ser fer sa. Le komanter ki mo ena pou fer, se ki vre, definitivman, ena sertin nivo de rasism e de kominalism ki existe a Liniversite de Moris osi. Nou pa kapav denie li. Mo panse nou tou isi, nou pa kapav denie li, nou trouv li, nou viv li. Me osi, seki nou bizin dir, se ki Liniversite de Moris, li la pou donn enn lexanp o zeleksion nasional, parski a Liniversite de Moris, mwa, mo enn mizilman, e mo finn eli de fwa an premie pozision a Liniversite de Moris. E selwi ki finn poze kan mo finn kite, li osi enn mizilman ki finn eli an premie pozision. Nou pa kapav dir ki laba, ki X bann pou tay X bann parski li pa le enn mizilman vinn prezidan, li pa le enn, sorry, li pa le enn kreol vinn prezidan, et cetera. Non, lamazorite dez etidian de Liniversite Moris, zot pa pans koumsa. Laprev, li devan ou. Si Si ou pe panse ki ankor koumsa, mo ti dir ou, real fer enn retour ankor e poz lamazorite de zot enn kestion fran anver zot, dimann zot ki zot panse, e mwa mo panse, mo ena lakonfians ki lamazorite parmi zot, se bann la mem ki pou amenn sa sanzman pozitif a lavenir la. Mersi. Mwa, mo ti anvi dir bravo a sa bann zenn la. Bravo pou zot intervansion. E se vremem enn boufe der fre pou lepei, pou lanasion. E ena lespwar, ena boukou lespwar zordi, mo ena. Me selman mwa, mo ena enn kestion ki mo ena pou poz zot. Se ki le tem zordi, se le zenn e lapolitik. Mo kone zot osi dir bann zenn pa tro interes zot a lapolitik. Me mo panse si plizier dimoun, plizier zenn ki prezan zordi, enn zour retrouv zot dan parlman, samem ti pou enn gran pa. Me ki manier zot panse zot bann zenn bizin fer pou kapav pous inpe bann politisien aktiel pou zisteman ena plas pou zot rant dan parlman? Parski zot pe dir zenn, pena ase zenn ki interes zot a lapolitik, me sa bann zenn ki interese la, kouma fer pou fer zot rantre? Kouma fer pou fer zot gagn tiket? Mo souri, mo le dir bann dimoun ki depite dan parlman, ena bann minis zordi, zame zot pa'nn fer zot rev. E dayer, kan zot gagn lokazion pou fer zot rev, se enn flop. E la, mo trouv bann zenn avek bann lide extraordiner, bann vizion, bann vizioner. Me kouma fer, par exanp, to dir to pa le rant dan biro politik, kouma fer pou to rant dan komite santral biro politik, kouma mo fer pou Mervyn rantre, kouma nou fer pou Clash, Amisha, twa, et cetera. Se sa osi. Pou interese, eski bann zenn pou interese zis pou fer bann ansien eli? Zisteman, kouma sa lespas la pou kree? Nou ti anvi. Mo panse le deba osi ti bizin inpe, donk kouma nou kapav kree lespas? Se pa touzour dir pena ase zenn ki interese a lapolitik. Kouma? Bon, mo anvi resantre lor tem zordi, lazenes. Lor panel mem, ena kontradiksion. Fawzi vini, li dir, bann zenn bizin pran zot plas, li bizin vinn kol lafis, li fer sesi, li fer sela, li pe monte, li pe fer. Li dir, nou bizin ankouraz bann zenn, li bizin, bann seki deza laba, bizin ankouraz bann zenn, donn zot zot sans. Ena enn kontradiksion la mem. Alafin, nou, nou bizin deside kouma nou pou fer pou nou ariv kot nou pe arive. Zis dir ankouraz. Kisannla pou ankouraz zot? Kouma pou ankouraz zot? Li tro vag. Li tro vag, pou mwa, li bann parol dan levan sa. Kisannla pou donn sans? Pena okenn sans pou done. Personn pena okenn sans pou done. Sans bizin pran. Sakenn bizin fer so plas. Nou pou pran, pou rezwenn Fawzi ankor, vinn koz istwar, nou koz istwar MMM. Nou pran tou sa bann, seki, ant gime, nou dir zordi ki laba. Zot pa laba parski kikenn inn plas zot, zot inn fer zot plas. Zot inn marse, zot inn kol lafis, zot inn fer reynion, zot inn explik dimoun. Zot plas, kot zot ete zordi, bann zenn bizin rekonet sa plas la. Nou, nou pe dir ale. Nou, nou pe dir bann dinozor, bann sesi, bann sela. Me zot, zot inn fer zot plas. Nou, nou pe nek koze. Nou pe nek kritike, kouma nou pe, ki dir, nou pe konteste, pe inport ki fason, me nou bizin konteste, nou bizin met nou lavwa laba. Se pa sa. Ena enn mesaz ki bann dimoun, ki bann Morisien konpran. Se sa mesaz la ki nou bizin donn zot. E sa bann dinozor ki nou pe rod dir ale, sa bann la, zot konpran kouma pou koz avek dimoun. Ki mesaz zot anvi tande, se pou sa ki bann dimoun pe al ver zot. Avek Raj, non? Raj? Wi. Enn zafer ki tre inportan ki nou bizin konpran. Nou pe koz fer plas pou bann zenn. Dime nou met 60 Alexandre, 60 Iklas, 60 Anishta, 60 Meryem dan parlman. Fini? Fini korek? San lexperyans, san nanye. Mwa, kouma mo'nn ekrir souvan, se ki pou enn vre sanzman, nou bizin enn mixture de bann zenn avek bann experyanse. Right? Exakteman. Me nou pa pou kapav 100 000 fwa vini vinn kritike, zenn bizin so plas, bizin so plas. Pa kapav. Ou met mwa dan parlman avek 10 kamarad la, ki mo al fer la? Right? E, exakteman. Me parite, kom madam inn koze taler la, parite, se sel parti politik ki'nn met li dan so konstitision, ki dan prosenn eleksion, nou pe amenn 40% madam. Ziska 2030, nou pou amenn 50-50. Okenn parti politik pa'nn dir sa ankor. Mersi. Bon, zis pou komante seki Sir Fawzi inn dir, premie zafer, kestion ki mo ti anvi poze, se ki, wi, ok, nou bizin gard lexperyans. Dan sa kat parti ki nou ena, MNG, PMSD, MSM, Travayis ek MMM. Donn mwa kikenn ki monte, bann zenn resaman ki monte, inn kol lafis, ki vinn lider sa parti la, ki ena posibilite demin pou vinn lider sa parti la. MMM, Bérenger, depi konbien letan li laba? To pe monte, twa, to pe monte. Kan eski twa, enn zenn kouma twa, ki pou kapav amenn enn ideolozi, ki pou kapav monte, pou kapav pran desizion dan enn parti? Travayis, li rekonet par Ramgoolam. Nou koz fran, nou koz fran. Alor, nou pa kapav vini, nou dir koumsa, wi, mo bizin ale, mwa, si mo pou al kol lafis, mo pou al fer sa, mo pou monte, mo monte. Kan ierarsi li fos, enn ierarsi li bouse lao, nou pena okenn fason ki nou pou aksed letan. Ok? Mo pa dakor ditou avek ki nou pou vinn dir, wi, be, ena le mwayin, kan pena mwayin, pa existe. Deziem soz, se ki vreman, mo panse sa kamarad ki ti, vwala, li ti dir taler la ki vreman nou santi nou konserne ziska zafer vinn kit nou. Zame nou pou koze, kouma dir, wi, kan li pa konsern nou. E li vre, petet, si mo rapel mo sosiolozi inpe, ti ena enn marxis ki ti dir ke dan nou sosiete kot nou arive zordi, le kapitalism inn fer li dan enn fason ke nou konserne zis nou fami. Korek? Kan mo sorti mo travay, mo prefer, mo pe get mo lakaz, mo pe get sa, mo pa gagn letan gete ki pe deroule andeor. E li fer li dan sa fason la. Ok? Alor, petet sa se enn zafer ki nou bizin adrese, kot nou reamenn dan le deba antie, kouma nou fer enn zenn interese dan lapolitik. Kan li pe bien, kan li bizin al gagn karyer, kan li bizin al travay, kan li bizin fer tousala. Ok? E trwaziem zafer, seki taler nou dir, mo panse se Anishta, dezole. Wi. Anishta dir ke nou pa bizin dir nou rod bout. Mo pa dakor ditou, ditou, ditou. The first step towards solving a problem is recognizing that there is one. Tan ki nou kasiet li, tan ki nou dir pena rod bout dan Moris, tan ki nou dir pena sa, pena sa, problem la pa pou solve. Enn lexanp mo kapav servi inpe, petet li relie, zot tou konn Arnold Schwarzenegger isi. Arnold. Arnold ti ena enn problem ke, kan li ti koumans bodybuilding, li ti ena enn problem dan so mole, so mole ti tipti. Korek? E ki li ti fer, li ti koup tou so pantalon pou li, avan li al train, pou li koup so mole toulezour, ziska ki li deside pou li dres sa mole la, pou mole la inn grosi, inn kone li bizin travay lor la. Alor, si Arnold ti kasiet, ti dir, non, me mo pena enn gro mole, mwa, korek sa, li pa enn problem sa, zame, zame ti fini par dres li. Vwala, se sa ki mo ena. Mo pou azout dan seki Lovna inn dir, plito pou reponn so kestion plito. Kouma nou kapav, se pa lasolision, biensir, me selman kouma nou kapav fer de sort ki bann zenn gagn zot plas dan enn parti politik, alor ki ena bann ansien ki deza la e bien etabli e ki pa le donn zot plas, zot anvi dan parlman toultan. Mwa, mo panse ki sak dimoun bizin travay lor limem avan, so karakter avan, e fer li vinn enn dimoun inkontestab, met li la, pozisionn limem dan enn fason ki personn pa pou kapav trouv enn lot swa. Pena opsion. To pa donn opsion enn lot dimoun. Kan to kone ki to vo, kan to pe ale, to pe fer travay la. Sa lider la, kan li pe gete limem, mo pa panse li pou ena leswa. Se tou seki mo ti anvi dir. E anfet, mwa, seki mo ti anvi dir, apre avoir ekoute tou dimoun, seki bann politisien aktiel, zot inn fini prevwar tou, tou bann lalwa, mem sistem ledikasion zot inn prevwar pou res la lontan. Manifestasion pa gagn drwa fer plis ki 11 dimoun, sa osi pou nou pa kapav revolte sa. Anfet, zot inn fini prevwar tou. Nou, si nou anvi amenn enn sanzman, nou bizin unlearn the system. Nou unlearn li e nou kre enn sel bato Morisien, avek enn sel kart didantite, avek enn lekip bann doers pou pous bato la. Si nou tou rant dan bato la, sa ki pou pous bato la. Se sa ki mo ti anvi dir. Vwala. Pou fer enn ti komanter. Bon, mo ena bann propozision, anfet. Se bann propozision ki nou travay bien lontan, vi ki mo travay bien lontan avek bann papie, et cetera, pou mo bann demars, e pou travay avek bann zanfan e tou. E tou bann problem ki mwa mo'nn gagne, se plito par rapor a lalwa. E bon, ena boukou sistem ki nou met an plas pou bann dimoun, se vre. Me pa tou ki gagn akse, bizin dir laplipar pa gagn akse. E si pou res li gagn li, pou bizin, kouma dir, bizin al kas montagn, ofet. E donk, li ti interesan ki nou konpran, nou tou avan tou, ki politisien, se bann dimoun kouma nou, ki nou'nn vote nou pou travay pou nou avan tou. E ki par rapor a sa, avan tou, mwa, premie zafer ki mo pou dir, se bann politisien, se zot viv kouma zot tou dimoun. Zot gagn enn lapey, zot pran zot kas, zot fer zot bann depans e non zot gagn bann benefis. Sa premie zafer. Mo pa pe akiz personn, me se zis enn bann konsta ki mwa ek nou, ek enn lekip, ek bann zenn ki mo kotwaye, nou pa dakor ki nou revolte, nou dan enn zoli pei, mo pa trouve kifer nou bizin revolte par rapor akoz enn group dimoun ki pe servi, ki pe mal servi nou, ki pe mal servi zot lotorite, ek nou, nou bizin revolte par rapor a sa. Donk, nou ena zis pou, olie nou diskite, nou enerve, nou agase, mo panse nou bizin donn solision. Ek pou donn solision la, bizin ena dimoun reseptif pou pran bann propozision la. Ek gete dan ki fason, nou pa bann exper, nou zis bann dimoun ki viv bann sitiasion kot nou trouve, me si sa ti enn sanzman, me omwin pran nou lide, e pran enn expertiz, gete si pa zot kav sanz par rapor a seki nou pe dir. Mwa, mo pe koz par rapor a spor. Li ena bann striktir ki la, me ki mo bite, mo pa kav ariv nivo ki bizin, vi ki ena bann ti lakinn o nivo de lamannman de lalwa. E donk, nou propoz bann amannman, nou pa bizin revolision, nou pa le lager, nou kont tou sa bann zafer lager, kont politik, et cetera. Nou pa la pou sa. Nou anvi viv nou lavi bien, nou enn zoli ti lil, nou enn lil paradiziak. Non, mo kontan Moris, me zis akoz bann lakinn ki anpes enn bann sertin dimoun progrese. Nou pa le revolision, me nou le ki bann politisien aksepte ki, wi, ena enn bann ti lakinn ki pe anpes zot progrese, me dir nou ki sa lakinn la, nou fer bann expertiz, nou fer enn tes, ok, si li bon, pena okenn problem, me nou met li an plas. Li pa kout zot nanye sa. Ek deziem zafer osi, kan zot inn resi met sa bann zafer la an plas, me swiv li. Parski ena enn ta zafer ki an plas pou tou dimoun, me zot pa gagn akse parski ena bann dimoun, sorry pou lexpresion, me zot pa merite gagn sa travay la, zot pa sipoze dan sa travay la, me zot pe fer li ki afer pou gagn lamone, me zot pa pe travay, zot pa pe fer li bien. Si to dan spor, to bizin konpran spor. Spor li evolie, evolie avek zot letan. Mwa, mo pe koz par rapor spor. Spor li nepli kouma avan, nou ena plizier federasion mondial e tou, e nou ena plizier stil de konba. Mwa, mo anvi fer pro, mo pa kav fer pro, boukou anvi fer pro, pa kav, zot pe bizin al dan enn sel sistem, parski lalwa li koumsa, nou pa pou gagn bann lavantaz, et cetera. Me nou pa epanwi. E nou, deryer spor, nou ed bann zenn osi. Donk, mo panse ki o nivo minister, li pa zis kote spor, me o nivo minister, li bizin bann dimoun ki konpran zot minister, si ledikasion ou sians, zot bizin konpran li, ek met bann dimoun ki vreman aktif ladan, ki merit pou travay ladan, ki aktif vreman lor terin, ki konpran ki pe arive, ki pa pe arive, e non pa zis deryer enn biro. ek swiv, sipa tou pe pas kouma bizin, ek swiv levolision. Aster zot bizin osi, mo panse ki zot bann zenn, zot anvi fer politik, wi. Zot ena volonte, le problem se ki boukou panse ki sak zenn li divize. Ofet, li enn sistem ki boukou dimoun panse ki bann zenn divize, me ofet, li fos. Boukou zenn li pans parey, sof zot pena enn reper. Mwa, mo dir zot, ena boukou dimoun ki la. Mwa, mo'nn gagn lexperyans la, kan ti fer crowdfunding pou mwa. Mwa, mo ti panse Morisien divize, me ofet, li fos. Le diskour dan morisianism e aret pans sa sistem sekter kominalis la. Di moman zot sanz zot mantalite, ofiramezir, zot pou trouve ki lapopilasion osi pou sanze. Ek mo panse osi,